Bismillahirrahmanirrahim. Yang dalam kurung yang pertama gitu. La tudhishu kawaridatun ni'ami anil qiyami bi huquqi syukrika. Fa inna dzalika mimma yaquttu min wujudi qadrika. La tudhishuka ojo sampai bingungno. Ojo sampai bingungno utawa dadekno tragedi, amun sampai bingungno kain sira. Apa waridatun ni'ami, apa pira-pira nikmat kang sering berdatangan. Apa waridatun ni'ami, apa pira-pira nikmat sing sering berdatangan, sing sering teko utawa tumpo-tumpo. Ojo sampai bingungno utawa ngalahno anil qiyami, saking jumeneng utawa nglakoni utai jumeneng bi huquqi syukrika kelawan hak-hake syukur sira. Fa inna dzalika mongko sak temene mengkono-mengkono kabeh. Jadi kemana? Idhas biwaridati ni'am iku mimma setengah sanging perkara. Ya khuttu kang iso ngurangi apa ma? Ya khuttu kang iso ngurangi apa ma? Min wujudi qadarika utawa min wujudi qadrika saking wujude derajat sira utawa martabat sira. Ida taro dapat nalikane nuli-nuli utawa terus menerus taroduf manane. Ida taro dapat nalikane terus menerus to nuli-nuli apa nek amuwi. Apa pira-pira nikmate Allah taala alika ing atase sira. Fala yang bagi mongko ora sayuja apa antud hisaka yen to bingungno utawa ngalahno apa ni'am ka ing sira. Anil qiyami sangi jumeneng bisyukriha kelawan nyukuri ning ni'am. Olem apes min haitsu taro sekirane ningali sira ajza nafsika ing apese awak dhewe sira antau fiyati dzalika saking nuhoni mengkono-mengkono syukur ni'am wa alla kibala ento ora ana sisi kumujud laka kedue sira bihi kelawan taufiyati dzalik fatatrukahu mongko ninggal sira ku ing syukur. Fa inna wa ta'ala mongko sak temene Allah ta'ala ngrofa ngangkat sapa Allah kodroka ing derajat sira. Wa a'lalan ngluhurna sapa Allah amroka ing urusan sira. Wa ja'alalan gawe sapa Allah ta'ala alqalila ing barang sithik mingka sangi sira. Kasiron digawe ingkang akeh. Wa jadakalan nyektekna sapa Allah ka ing sira min husni tawallihi saking baguse oleh ngurusi Allah laka maring sira. Wa nisbata af'alika utawa nisbati af'alika lan nisbatna pira-pira perilaku sira dinisbatna ilaika maring sira. Ma ing perkara yudino kang ngekek weruh apa ma bi idzomisia datika. Bi idzomisia datika kelawan gedene kemajikanane sira utawa kelawan gedene ketuanan sira. Tuan besar. Warif ati qadrika lan dhuwure derajat sira. Falam tabqat mongko aja sampe medhit apa nafsu kawak dhewe sira hakkuha ing hake nafsika. Wa tahut halan ngendekno sira ha ing nafsaka an qadriya saking kadare nafsika. Fataroha mongko ningali sira ha ing nafsika mbok ningali ajizatan ingkang apet anis syukri sanging syukur wal qiyamilan jumeneng di muqtadal amri kelawan satrapane perintah. La ala wajil adabi ora kok ing atase sisi tata krama. Wal ityani lan nekani minas syukri sangi syukur bima kelan perkara wajib kang wajib apa mah kanal amro kaya dene perintah sidalika ing dalam mengkono-mengkono syukur iku ilaiha iku maring ikilah nafsika. Qala Sahil bin Abdillah radhiyallahu anhu ma min nikmatin ora ana ta nikmat apa wae illa walhamdulillah kecuali utai alhamdulillah iku afdhalul wa afdhal minha sange nikmat. Wa nikmatu ta nikmat allati rupane nikmat alhama kang paring ilham sapa Allah taala dia kelawan nikmat. Paring ilham alhamdulillah ing muji alhamdulillah iku afdhalu luwih utama minal ula tinimbang sing pertama. Li anna bisyukri krana sak temene kelawan syukur ya taujibu dadi jalari apa syukur almazida ing tambahan. Wa fi akhbari Daud alaihi salam utawi lan iku ana ing dalam cerita-ceritane Nabi Daud alaihi salam. Ilahi duh pangeran ingsun. Ibnu Adam atau Ibnu Adam iku laisa ora ana iku fihi ing dalem Ibni Adam apa sya'ratun apa rambut sitok. Illa wa tahtaha kecuali sak temene iku ana ing ngisore sa'rah nikmatun te ana nikmat. Wa faqa halan iku ana ing sandhuwure sa'rah nikmatun te ya ana nikmat liya.
Famin aina mongko sanging endi yuka suuka iso nuhoni sapa Ibnu Adam ka ing sira. Ka ing panjenengan. Fa wa mongko paring wahyu sapa Allah Ta'ala ilaahi maring Nabi Dawud. Ya Dawud he Dawud. Ini saat temene ingsun Allah, iku paring ingsun al-katsira ing nikmat sing akeh. Tapi wa ardolan ridho sapa ingsun bil yasiri kelawan syukur sing sithik. Utawa ardolan ridho ingsun bil yasiri kelawan syukur sing sithik. Wa inna syukra dzalika lan sak temene nyukuri mengkono-mengkono nikmat yang tidak terhingga iku paling ka anta lama iku yen to ngerti sira annama sak temene perkara bika kang iku ana ing sira min nikmatin sange nikmat apa wae minimal syukur itu dimulai kamu tahu nikmat apa saja iku faminni mongko iku setengah saking ingsun faminni mongko iku saking ingsun kowe kudu syukur iku maknane roh nak nikmat iku faminni mongko saking ingsun. Wa katabala nulis sapa ba'du Umar bin Abdul Aziz radhiyallahu anhu ilahi maring Umar bin Abdul Aziz. Ini saat temen ingsun bi ardin ana ing siji bumi, siji daerah teritorial qad surat kang teman-teman akeh dia ing dalam arat apa aniamu pira-pira nikmat. Hatta laqad asfaqtu sehingga nemen kuwatir ingsun. Alaya kuwatir ale ing atase awak dhewe ingsun mingki baliduk fi syukri to saking sisi kang yaiku lemah syukur. Pakata mongko nulis surat ilahi maring Ba'dil Ummal sapa Umar bin Abdul Aziz. Ini kuntu uraka, ini sak temene ingsun kuntu ana ingsun ura ning ingsun ka ing sira. Anaka sak temene sira iku alam luwih ngerti billah kelawan Allah. Mimma dibanding perkara anta kang utai sira. Inna wa ta'ala satune wa ta'ala iku lam yunaim ora paring nikmat utawa lam yunim ora paring nikmat sapa Allah ala abdine ing atase kawula nikmatan ing siji nikmat. Fa hamida mongko muji sapa abdun Allah ta'ala ing Allah ta'ala alih ing atase nikmat. Ila kana kecuali ana apa hamdu apa puji. Ila kana kecuali ento ana apa hamdu apa mujine wong ning Allah utawa muji ning Allah iku afdhalul wa utama min nikmatihi dibanding nikmate Allah. Laukun talamun ana sira la ta'rifu ora ngerti sira dalika mengkono-mengkono ikilah dawuh. Ila fi kitabillahil munazzal kecuali ing dalam dawuh Allah taala kang den turunaken. Qala dawuh sapa Allah taala. Walaqad atayna Dawuda wa Sulaimana ilma wa qala alhamdulillahilladzi faddalana ala katsirin min ibadil mu'minin. Walaqad atayna lan teman-teman paring sapa ingsun Dawud ing Nabi Dawud wa Sulaiman lan Sulaiman ilman ing ilmu. Wa qala lan ucap sapa Dawud lan Sulaiman alhamdulillah. Utes kabehane puji lillahi kagungan Allah Allah dirupane puji. Faddola Allah dirupane Allah faddolana kang utamana sapa wana ingsun ala kasire ning atase ingkang agam ibadi sing boro-boro kawulane awal mukminina kang mukmin kabeh. Wa qala lan dawuh sapa wa ta'ala wasiqal ladina taqaw rabbahum minal jannati zumara. Lan den giring sapa alladzina wong akeh takwa kang padha takwa sapa ladina rabbahum minal jannati maring swarga zumaran khalid berkelompok-kelompok. Hatta idza jauha singgo nalikane teka sapa ikilah ahli jannah ing jannah. Wa futihat lan den buka apa-apa pira-pira pintune swarga. Wa qala lan ngucap lagu maring ahli swarga sapa khazanatu pira-pira penjagane swarga. Salamun alaikum. Utai keselamatan iku alaikum ngatasi sira kabeh. Tibtum bejo sira kabeh. Fadkhuluha maka manjing sira kabeh ing swarga khalidina kali abadi kabeh. Wa qalu lan padha ngucap sapa ahli jannah ngucape alhamdulillah. Utai kabehane puji lillahi kagungane Allah Allah dirupane Allah. Sadaqona kang beneri sapa Allah na ing kita wa dawu ing janjine Allah ilah. Bahwa ayu ni'matin afdalu min dukhulil jannah. Utai dine anane nikmat iku azam iku luwih gedhe. Luwih gedhe min dukhulil jannati saking utawa dibanding min dukhulil jannati dibanding mlebu swarga. Niki kula terangaken iki kula sepani percuma. Mungkin toh yang kesekian kali kula mau hikam ini termasuk kitab tasawuf yang dipakai ulama seluruh dunia nih. Selain kitab pecah, kitab ini kitab apa? Hikam. Kata yang ngarang hikam ini begini. Jangan sampai nikmat Allah yang banyak itu kemudian sampean lupa mensyukuri. Jadi sampean jangan sampai grogi karena merasa banyak nikmat, kemudian merasa grogi tidak bisa melakukan apa? Syukur. Kalau sampean merasa grogi melakukan syukur karena kagian nikmat, itu termasuk mengurangi harkat derajat jenengan sebagai hamba yang mukmin.
Ini kalau terang nggih sing rumus-rumus kepekaan seorang ulama ini yang sensitif. Sekarang itu menurut penanggalan Masehi ini 2011. Kalau menurut penanggalan napa Hijriyah niku 1432. Jadi kalau terang nggih rumus-rumus ulama. Zaman Rasulullah tesih sugeng Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu kata beberapa hadis yang menjelaskan bahwa tiap satu kurun atau 100 tahun itu mesti ada mujaddid, ada ulama yang memperbarui pola beragama atau cara beragama. Dimulai dari Khalifah Abu Bakar, kemudian khalifah-khalifah yang lain juga beberapa ulama, termasuk akhirnya pernah diputuskan sistem bernegara. Ini rumah tenan, diputuskan sistem bernegara. Juga akhirnya diputuskan lagi sistem keulamaan yang kultural. Terus sekarang ngadepi era kulon itu ulama sing ngadepi kemajmukan. Ini rumah tenan ya, sampean ngerti ya. Terus insyaallah sampean ngerti rumus ulama niki selamat. Terus niki kula terang. Rasulullah niku sakok sekali lomo. Soalnya nak wonten yang jaluk dikai. Sampai istilahnya walau biihdataubihi, meskipun bajunya Rasulullah 2, nak diminta orang satu nggih napa? Dikasihkan. Dan begitu juga Nabi itu tidak sempat nyimpen dinar di rumah karena kalau ada orang minta itu dikasihkan. Bahkan suatu saat Nabi itu ndamel serban, nggih serban ngados ndamel Jumatan kiye-kiye. Sampai wong beduwi ditarik, "Mat, kowe sing adil, dikakei pangeran kowe kekasih kok aku ora kei." Ya sudah dikasihkan sahabat. Jika lomane Nabi niku lomo alami, lomo apa? Alami. Lah kelemahane alami niku nak sing mentolo njaluk ya entuk akeh. Sing mentolo njaluk napa? Entuk akeh. Sing wikir atau njaluk ora tau keduman. Akhirnya sing rai-rai gedhe niku entak entuk. Arabi mek wong Islam kafir Mekah sing Islam anyaran entak entuk. Termasuk itu melahirkan tragedi. Ini perlu cerita tarikh. Ben sampean toh bahwa tidak semua sunnah Nabi itu harus persis karena kadang ya direvisi. Ini ketika Islam Mekah Islam anyaran karena ngelihat Nabi itu kerabat karena sama-sama suku Quraisy. Itu ketika Nabi sudah di Medina, sing notabene dulu di rumah sahabat Ansor. Ini wong kafir Mekah Islam lagi rong dino lagi saulan pun jolak-jaluk kanjeng Nabi. Ono sing dikai 100 wedhus. Soale Nabi nu riyen padahal sahabat Ansor. Mereka berdarah-darah demi Nabi, atau goni masih gak Nabi. Nabi juga wedhus pirang-pirang. Ini sahabat Ansor sitok men tak dikai. Tapi nak tanah-tanah yang Mekah jaluk juga ono juga 100 ono juga Mabenal Jabalen. Itu pirang ewu. Mabenal apa? Jika sahabat-sahabat Ansor kadang ya ono sing berpikir Nabi yo menungso, tetap dikekno keluarga. Dikekno apa? Keluarga. Sehingga beberapa sahabat Ansor yang sendal-sendal merasa ada enak karena Nabi dikomentari miring, dikomentari apa? Miring. Akhirnya niki cerita, ben sampean ngerti perubahan ijtihadnya ulama. Masa akhirnya terakhir orang tinggal kulon niat ngawur amdan napa? Kan kulon ndonga, muga wong sing seneng kulon pas-pas. Sing gedeng mati malah, tapi tak pikir kualat mesti. Tapi niku tenan nih, sing seneng biasa mau. Zaman rasa seneng kulon terus kemenanan berlebihan boten semoga seneng iman aku sebagai wong alim ngaji ya sudah gitu semoga nak mati sampean roe misalnya gak ngaji meneh berarti Gus mati ngoten apa? Jadi semoga yang gampang-gampang. Termasuk wajah kula mbek bojo kula apa enak mati. Pokoke ya soal mati sepentem ora usah ngundang kiye-kiye gedhe kiye cilik pokoke. Tak pikir ana wong apik mlebu swarga, ana wong elek dongakno mbek nangis-nangis ngomong yo bingung dhewe mbek awake. Dale roke dongakno nganti nangis, awake dhewe perlu ditangisi nek dongan. Walhasil itu melahirkan komentar miring. Karena daripada salah paham akhirnya saat Ibnu Badah matur ya Rasulullah bahwa perilaku jenengan ini orang-orang Mekah dikasih banyak itu melahirkan sentimen karena orang-orang Ansor katanya begini-begini mereka ikut perang susah-susah tapi jenengan kasihkan sama sanak-sanak Arab yang tidak ikut perang padahal mereka tompo mateng dari kanjeng Nabi fa'inala kaya satu terus dia pendapat tembi ya kulon nggih tiyang Ansor nggih kados umume tiyang Ansor Dewe ya maksudnya malah komentar miring tapi dene celana ya kula pokoke tiyang Ansor nggih ngoten niku lah tiyang Ansor. Akhirnya kanjeng Nabi ngambil kebijakan
Ya sudah orang Ansor panggil semua. Niku pas Fatu Mekah dipanggil di Hadiratin, tempat tertutup. Dipanggil, Umar ikut. Ya Umar, kamu jangan ikut karena kamu muhajirin. Abu Bakar mau ikut juga tidak boleh. Ini khusus sahabat apa? Itu hebatnya Rasulullah. Makanya sama anut sahabat Ansor warga benar. Orang anut neraka. Ketika Nabi pertama pidato ini, Pak, orang-orang Ansor, kamu baru saja ngomong gitu itu tidak apa-apa. Lebih ekstrim daripada itu pun saya tidak apa-apa katanya. Harusnya kamu nak ngudat-ngudat aku ora trimo saiki wis joyo eling sana. Lali aku ora usah ngono. Berlebihan dari itu kamu ya salah sudiktum. Andai kan kamu komentar lebih seru, lebih ekstrim, salah sudiktum. Kamu pasti bisa dibenarkan. Dan saya juga membenarkan. Misalnya kamu cerita, ini Nabi marahi carane ngudat-ngudat, malah sahabat Ansor diwarai carane ngudat-ngudat. Misalnya kamu bilang, "Hei Muhammad, kowe dhisik kere diusir wong Mekah, terus tak rumah aku." "Hei Muhammad, kowe dhisik melarat, terus tak sugihno aku." "Hei sahabat Muhajirin, kowe dhisik ra duwe bojo, tak kei bojoku." Mang dulu tuh sahabat Ansor nak bojone papat, Muhajirin kere-kere kan gak duwe bojo. Dia milih bojoku tipe setengah tak pegate pak kowe itu sanggeng. Lho pancen iki kisah nyata. Dadi Kanjeng Nabi cerita, kowe iso wae ngudat-ngudat aku dhisik melarat, mbok sugihno kowe. Aku dhisik diusir, mbok tampung kowe. Justru dengan perilaku sosial kamu ini, kamu orang-orang yang baik, kamu orang-orang hebat. Mergo ngrumat Nabi, ngrumat sahabat muhajir. Lah hebatem terus no, iki hebat iki jenenge. Hebatem terus. Wong-wong Mekah itu wong-wong desa. Arabi wong desa beduli. Dadi sowan aku kepingin untuk wedhus, tak kei wedhus yo mulai. Yo unta tak kei unta yo mulai. Lalu terus Kanjeng Nabi ngendikan, "Ama tardona ayarji annatu bisyati wal ba'ir wa tarjiuna antum bi Rasulillah." Kowe ra yo seneng, misale wong-wong mulai nggawa wedhus nggawa unta. Kowe bali nggawa aku. Aku ingin kok mulai bareng kowe. Al mahya mahyakum wal mamat mamatukum. Aku dhisik urip mbok rumat kowe. Aku bersumpah mati ya mbok rumat kowe. Terus wafat Ansor gimpun Kanjeng Nabi kula rido go mulai jenengan ora usah go mulai wedhus. Lha niki hebat paham ya. Kula go mulai jenengan ora usah go mulai napa? Wedhus. Tenang. Akhirnya Kanjeng Nabi ketika Mekah sudah dikuasai pun tidak hidup di Mekah, tapi diboyong Kanjeng Nabi, diboyong tiang Ansor mulai malih teng Medina. Padahal secara teori politik, andikan saat itu Nabi hidup di Mekah tidak masalah karena sudah dibuka Mekah, paham ya? Sudah apa? Dibuka, sudah milik Rasulullah. Betapa hebatnya Nabi. Nganggep wedhus sepele, unta sepele, dikekno wong-wong sing imane pas-pasan. Ternyata Kanjeng Nabi berperilaku demikian yang melahirkan salah paham. Ternyata Nabi akan memberi hadiah yang lebih besar. Jadi orang Ansor dikasih dirinya, dikasih apa? Wes wong-wong desa njaluk wedhus untuk tak kei ben mulang, kepingine wedhus untuk wedhus mulang. Wa tarjiuna antum bi Rasulillah. Akhirnya wong Ansor mulai malih betul Rasulullah. Sebab itu tidak ada khilaf antara sahabat untuk memutuskan bahwa Nabi itu disarekno di Medina. Karena Nabi sempat ngendikan al mahya mahyakum wal mamat mamatukum. Aku urip mbek kowe mati ya bareng. Ya sudah, akhirnya Nabi hidup di Medina. Kila itu 18 bulan dari Fathu Mekah. Ya pasnya itu kalau Fathu Mekah tahun 8 berarti sekitar ya hampir 2 tahun. Hampir 2 tahun dari Fathu Mekah itu Nabi terus pulang lagi ke Medina sampai wafat di Medina. Nah ini yang harus jadi pelajaran. Sakoknya Nabi yang demikian, model alami ngeten. Sebetulnya melahirkan satu kearifan. Iku wong sing imane bener. Iku rasa dikai. Wis ben nek sing biasa sedekah mbek kiai rasa mbok wales mari kulino lama wong latihan ikhlas malah bola tomak paham. Ben nek kelar ikhlas terus yo keben nek ora ben salah dhewe, kehilangan duit malah rada ganjaran paham. Jadi Nabi ku pinter. Umpama sahabat Ansor pas iku kok dituruti terus Nabi sering ngasih sahabat Ansor. Iku malah batal ngamali sahabat Ansor. Mergo sangka dhisik ngamali Nabi ikhlas, suwe-suwe bareng diprovokasi wong Mekah malah dadi ora napa waktu gale ta dalem kiai, buwe dino muasak. Iwak pitik enak-enak disugono tamu, padahal tamune kadang gendho-gendhone. Ngomong seneng kiai sing faktor materi. Dari santri-santri. Lah yo kene dimasak ra untuk kebagian tamu-tamu ra jelas. Bagian puluhan tahun dia mondok rata mani wak pitik. Tamu arang-arang omongan mangan iwak. Niku ge kata dalam sing gremeng ge kata. Lha iku nak mbok turuti yo dadi ra ikhlas. Nara pokoke ya sak iki. Mboten iki seni berkiai, seni napa? Berkiai sing ana sanate. Kula niku ngrasakno tenan. Dadi kiai iki repot. Nak ora bales sing ngekeki sawane ora tahu sosial. Bales orang latih napa ya?
Lan kula nak jamali wong ya seneng ya ora seneng. Ya senenge sama manusia sik dhuwit ya seneng. Ora seneng iku udah repot. Kemudian kula ora potongan seneng sugih dadi biasa mawon. Dan itu nyata. Ternyata perilaku Nabi yang demikian yang melahirkan isu miring tengene sahabat Ansor. Setelah dijelaskan dari sahabat Ansor, Rodina ya Rasulullah Rodina. Malah kula boten ngarah nampa untuk jenengan wedhus jenengan wis entuk napa? Ternyata betapa naiknya orang Ansor ketika memperbandingkan Nabi mbek wedhus. Wong Nabi yo dibandingkan napa? Lah Nabi yo pinter carane provokasi. Wong-wong tak kei wedhus terus mulai, tak kei untung. Kowe mati urip mbek aku. Kowe milih endi mulai nggawa aku apa nggawa wedhus? Wah, sahabat, mungkin lah gue jenengan ya Rasulullah. Paham? Akhirnya sudah. Tapi yang perlu dicatat, ini juga ijtihad nubuwah. Ijtihad nopo? Nubuwah. Dan ini kelompok-kelompok yang sok niru sunnah Nabi biar belajar dari saya. Itu sok nubuwah itu juga kadang keliru. Kalau yang melakukan nubuwah itu pancen Nabi tenan kalau kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itu mah enggak ada masalah karena Nabi dengan kearifannya bisa menjelaskan jadi diterima. Tapi ternyata Abu Bakar enggak. Abu Bakar ketika menggantikan Rasulullah itu mikir, nak lo mau model Nabi bar, Baitul Mal bar, agar sing rai gedhe entuk akeh. Kira Sayyidina Abu Bakar menginventarisir kira-kira dicuatet, di sing perlu untuk sumbangan dicuatet, terus dikirimi ke Baitul Mal, jaluk atau ora jaluk dikirimi. Jadi Abu Bakar kamane pas ngantor, kok kuwiring ngemet ra dikai, pokoke gak tercatat ora dikai. Nah intinya Abu Bakar tidak seperti Rasulullah. Beliau memanage negara dengan sistem Baitul Mal, pakai inventarisir. Rukun kiri ring 1, Mustafa ring 2, misalnya. Paham ya? Matur setengah, itu harus catatan. Udah, itu disebut Diwanil Murtaziko. Buku catatan bagi rezeki. Nah ini gue pakai disebut Diwanil Murtaziko. Ono catatan nih. Kiri ring 1, ring 2, ring yuk, catati. Nah ring 1 kirimannya ora duwe beras jantung mergo kelaparan Pak. Yo detail aturane napa detail. Ya sudah begitu. Ketika ada orang yang tanya Abu Bakar ya Abu Bakar kenapa Anda tidak seperti Rasulullah? Iya Kanjeng Nabi. Keliru wae ana hikmah, mesti diprotes wong wae dadi apik. Nek aku diprotes puput. Malah dari Abu Bakar, gua nabiun. Dia itu nabi dibimbing langit. Kalau saya tidak nabi. Kudu dibimbing rasionalitas. Dan Abu Bakar dia ini nabi dibimbing langit. Jadi gamane orang umum lah jadi umum ae wong dene napa? Coba orang-orang Ansor itu begitu susah payah membela Rasulullah, begitu berdarah-darah bela Rasulullah, tapi kacere radikai dan melahirkan sedikit salah paham. Itu saja salah paham yang terkendali karena terus dikonfirmasi ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Setelah dikonfirmasi malah jadi mahabbatan di Rasulullah, malah tambah seneng Nabi. Mergo Nabi badhe awake mbek wedhus, Nabi ya pinter. Badhe awake mbek napa? Ngomong untuk wedhus mulai. Lagi antuk aku milih ndi? Wah milih jenengan ya Rasulullah. Akhire malah sapa? Belajar Abu Bakar. Aku tak keliru ngono, ora ngarah kok konfirmasi, kok bacok dari Abu Bakar. Lha iku cerita. Mane kaya kula ne wong alim. Nah tak enake iku wong di ruang khusnudon. Kowe ngalim pas-pasan pisoki lho. Aku lho mboten nate salat qobliyah Jumat, tenang mboten nate khutbah. Enak wong alim terkenal itu enak. Orang itu punya ruang khusnudon, punya ruang napa? Aku lho terus ngomong ora ketunan, tenang. Kowe iki pas-pasan lu ora ketunan Jumatan nggo guri bar napa? Kulo Jumatan mbek cilik-cilik wong terus khusnudon. Kowe nek kiai anyaran ora itikaf kok ngarep Jumatan awal kukut tenan napa? Citra pas-pasan mawon. Sehingga Abu Bakar tidak seperti Rasulullah dengan alasan ya dia itu nabi, semuanya dibimbing oleh langit dan dijaga oleh langit. Kalau saya ndak harus saya jaga dengan rasionalitas. Sehingga manajemen era Abu Bakar caranya takok, caranya sedekah dimanage ala Baitul Mal. Dan tidak ada sahabat yang protes, ya sudah Abu Bakar sebaiknya gitu. Dan padahal dia saat itu beliau masih pakai gelar Khalifatul Rasulillah. Ya Khalifatul pengganti Rasulullah. Bon, era Umar di istiatannya karena Khalifatul Rasulullah pengganti itu Rasulullah. Umar mikir pengganti Rasulullah kok keren. Sawangane podo-podo nabi, gantine nabi rak koyo nabi ya. Paham ya? Jadi Bakar Umar udah status melepok tapi ora pati melepok, niat ajab tapi tetap melepok. Jadi kok aku diundang Khalifatul Rasulillah. Sawangane gantine nabi rak mirip nabi. Undang wae ya Amirul Mukminin. Jadi pertama gelar Amirul Mukminin era sinten? Sayyidina Umar. Nak gentine Nabi kemuliaan cukup diundang ketuaane wong momen. Nah dia tetap menunjuk diundang ketua. Tapi itu lebih adab, lebih berperadaban. Itu gandingannya Khalifatul Rasul.
Jadi Abu Bakar ya sopan tapi tetap ono mletene mergo gelare khalifatur apa? Pengganti Rasulullah kan artinya khalifatur Rasulullah kan pengganti kan kemuliaan. Umar mikir mantan preman kok khalifatur apa? Rasulullah mantan Umar tau preman tenan. Dene mau cukup diundang Amiril. Nah ini cerita-cerita kenapa Abu Bakar milih demikian. Suatu saat ketika dia di Bai'at jadi khalifah, dia pidato. Ini qatwul itu, saya tahu apal teksnya ya. Ayuhan nas ini qatwul itu. Ya manusia saya sekarang diangkat jadi khalifah. Walas tu bi khairikum, tapi bukan berarti saya yang terbaik. Ati uni mastata'tu wa Rasulullah. Kamu harus taat sama saya selagi saya masih pada ring, pada track Allah wa Rasulullah. Jika saya salah maka ingatkan. Dasar wong Arab mesti guri langsung masuk. Ya Abu Bakar, lauki mana kabisah. Kalau kamu melenceng tak ingatkan dengan pedang. Jadi Abu Bakar trauma. Mereka pertama khutbah wis wong muni ya Abu Bakar, kalau kamu melenceng lauki mana kabisah. Tak luruskan pakai apa? Jadi nenek mikir, wah Nabi lah disalahpahami wong cek khusnudzon. Nah aku ya tipe pedang mikir dasar Arab pisan kan. Mana Abu Bakar? Aku sudah kok model alami, bar napa? Buatan sampean betapa Abu Bakar akhirnya memanage hukum sosial juga pakai istihad. Era Umar juga pakai istihad. Era Umar lebih modern. Karyawan-karyawan negara itu di PNS kan, jadi digaji negara. Abu Bakar bosan digaji apa? Negara. Lebih modern lagi Umar. Ya sudah deh. Nah ketika Sayyidina Utsman dia mengikuti kemodernannya Sayyidina Umar. Tapi Abu Bakar bin Umar dianggap tidak mewarisi sesuatu yang krusial, yang paling prinsip dalam kehidupan umat Islam. Ini sampai tak ceritani masalah istihad. Dan sampai nanti paham ngaji ini. Kenapa saya milih tema-tema ini? Itu sudah saya pikir, saya istikharoi karena saya ini ulama. Saya tentu konsultasinya sama Allah. Dan kalau tapi istikharah sholat hajat. Buatan kalau sak ngawur itu cara pengiran. Timbang khusyuk sampai anu malah tak enak itu. Khusyuk mau kepen bus warga, bayangannya ngeloni bidadari gitu. Ya khusyuk tapi mesum, paham ya? Khusyuk tapi nama mesum. Itu khusyuk di sepura pengiran pikiran bus warga. Bayangan berapa kan? Mesti ngeloni apa? Bidadari. Bidadari itu 10. Wah, semua orang sewu paling ayu tuh bocor ning donya. Jadi kritingnya terus dirubah. Dari sapa bocor ning donya paling elek, sing elek tetep napa ya? Dari sapa teman sing elek dari dirubah jadi wayu mergo ning donya wis elek. Ya ora kata terus warga ta ora. Paham. Walhasil Sayyidina Umar ketika mimpin itu beliau ingin diberi gelar Amiril apa? Mukmin. Dan beliau melakukan ijtihad mem-PNS-kan pegawai-pegawai. Nah, era Utsman niku sing sampai kenapa ada istilah Mushaf Utsmani. Abu Bakar Umar karena ngatur negara setelah ditinggal Rasulullah. Nggih, ditinggal sinten? Rasulullah. Dan ini termasuk pakar-pakar Islam supaya tahu yang biasa mengkaji hukum Islam. Kenapa tahu-tahu ada istilah negara Islam? Kalau orang-orang kampus itu meyakini Nabi itu selain pemimpin juga presiden. Makanya banyak meyakini Nabi itu dianggap presiden juga. Jika Nabi dianggap pemimpin sebuah negara. Itu sebetulnya salah. Jadi yang memulai memanage secara negara itu era Abu Bakar. Karena Abu Bakar sadar kalau di manage secara nubuah dia itu tidak Nabi. Rawan diluruskan pakai pedang. Nah Nabi yo orang memimpin negara ya alami ngoten wae. Ninggalan ketemu wong ya Rasulullah aku njuk serbanan mesti kayak Mbak ape sholat kadang coba keluang cek. Ya Rasul sholat cek kula niku konsultasi hukum. Yo konsultasi. Ngalami tenan. Baru konsultasi ini ora barbar. Sampai ngisa wae Sayyidina Umar ditutuki terus pentonge. Perkarane ora Nabi ra imam Nabi ku alami. Napa? Alami. Kalau Nabi lagi khusyuk ngono salat khusyuk. Krungu cah cilik nangis ki cepet. Ditakok ya Rasul wingi salate tenang-tenang mawon saiki yo cepet. Mau pas salat krungu cah bayi nangis. Nek menawa termasuk jamaah benang kesusu. Ngemi anake. Jadi Nabi itu ya sudah begitu. Jadi standar sholatnya melanung eno sholatnya karu-karuan, gue Nabi sholatnya ngotot nih, padang ada sejarah ya, padang Nabi khusus sepet, padang boten, padang sedengan ya, memang ada standar umumnya, memang tepat. Jadi sudah begitu. Harus ini sholatnya suwi kok niki cepet. Aku ngucap nangis, nak menawa ibu kalau nopo jamaah. Makanya ketika Abu Dzar Al-Ghifari itu sahabat yang khusus. Ono wong ndak kok onto ning alas. Biasane nak HP asar, HP maghrib dijupuk. Bareng makmum Abu Dzar salat asar barbar masyhur. Bariku matur kanjeng Nabi, "Ya Rasulullah, kula nu telat teko gara-gara Abu Dzar. Ngimami ngasar ora barbar. Padahal kula apa juga onto teng alas teng hutan.
Engko jenenge ngomong tenan Abu Dzar diceluk. Abu Dzar, kowe mimpin Islam ben wong seneng Islam apa ben gedeng salat? Lah seputi kok gedeng. Lah nek salat kesuwen nek wong do gedeng. Mulane kiai itu terus salat cepet ku dalile hadis Abu Dzar. Lah tapi wong eno ku yo lucu, salate cepet tapi wiridane suwi. Lah iku ya aneh, nek wis nisan cepet ya cepet kabeh. Kene apa sebabe? Mergo nek salat iku kompensasine ra jelas, tapi nek wiridan suwi ndonga kadang urusan dhuwit penting. Mergo nek wiridan kok urusan kabul kajasil. Iku suwi-suwi labet. Paham ya? Nek salat agak urusan kabul apa? Lalu kula termasuk ulama sing ra tau wiridan. Niku yo ana alasane. Tapi ora anut. Tapi santri kula alhamdulillah kula ben salat salam tetep langsung wangsul di santri kula tetep wiridan. Kula nggih kapan-kapan nggih wiridan. Tapi memang lucu, nek bisa cepet ya cepet loro-lorone. Ini mboten cepet separuh, paham ya? Mereka wiridan lebih meyakinkan, itu tadi bisa astagfirullah, astagfirullah kan juga sepura pangeran. Nah di sepura terus lebu warga. Terusannya terus ngeloni apa? Paham tadi. Mon Abu Dzar, kowe iku tukang mitnah. Dawe Nabi persis. Afatanun anta ya Abu Dzar. Apa kowe tukang rusak Islam? Orang tuh bikin seneng sholat, jangan bikin benci sholat. Abu Dzar kan karo cucu diamu kan wonten napa ya? Gara-gara kowe sholat suwi. Wong tukang angon-angon di niat ragim sholat. Ke salate ketu. Baru Abu Dzar sholat cepet. Lah riwayat cepet ini lho sing sampai ke telinga para imam. Paham ya? Dari terawih dikuwayang semua. Jadi cepet ya orang sanad ya. Dari kalau cerita, selama ini kamu melakukan kan atas nama hukum adat dan dasar raroan, paham? Nah itu kalau tak kei sanad, cepet ya orang apa? Orang sanad. Jadi saya melegitimasi secara ilmiahnya, pak. Itu matur nuwun sampean. Selama ini sampean cepet kan nuruti nafsu. Lah saya tak ilmu ini ben rapati nuruti nafsu. Paham ya? Jadi kali ini cepat ya Allah, pulau cepat, buatan corona kepengen cepat, tapi biar mereka enjoy. Oh, sebenarnya mengantil orang. Kita tahu ya rapati ngantil juga. Raimu ke dia cepat. Paling jangan mengenai raimu ke dia kepengen apa? Cepat. Buatan ini ceritanya anak sanad ya. Sholat cepat itu anak apa? Jadi Abu Dzar Al-Ghifari. Cepat ini juga yang diteruskan Ibnu Abbas nih, yang kalau cerita. Ibnu Abbas tak sholat itu cepat. Ya alasannya ini, ubadiru wasaisa setan. Aku nyelip pas wate setan. Juga mana setan lagi toto-toto godo. Sebenarnya Ibnu Abbas itu salah. Ya ada ulama sih kurang ajar. Ibnu Abbas itu jadi dia nggak sholat cepat. Alasannya benak setan lagi toto-toto godo. Sebelum dia dewes isbar. Berarti kadung itu isbar. Paham ya? Jadi ubadiru wasaisa setan. Jadi kemarin setan lagi toto-toto siap bekerja. Dibeli berapa terus napa? Terampung. Ya, mazhab ini ya. Paham. Jelas ra krana Abu Joko toko lho nggih. Bon, era Sayyidina Utsman, istihad Abu Bakar Umar yang sudah bagus ini. Ternyata bukan tanpa kritik, tanpa kontrol. Gini ku yang dilupakan Abu Bakar dan Umar adalah Quran yang menjadi induk daripada umat Islam, menjadi pegangan sebagai kitab suci. Ternyata menjadi bacaannya rubah karena lahjah itu logat. Jadi misalnya saat itu Umar sudah ke Azerbaijan dan Armenia, jadi Azerbaijan dan Armenia yang kemudian melahirkan kasus Imam Bukhari dan sebagainya, teng daerah Eropa Timur, sebagian pun sebagian Soviet sak mangke. Niku pun zaman Umar. Jadi misalnya orang baca kasus tajwid itu kan mentahkikkan huruf, karena zaman dulu itu orang Arab misalnya baca alhamdulillah. Nanti Arab yang setengah Asy'ariyin misalnya muni Abdul Qadir Al-Jilani, Abdul Qadir Al-Jilani. Ya saya misalnya Umairama wa hatuna walaika Rafika. Lah coba kalau misalnya Pak Haji Umairama baca Rafika kemudian ditulis kaf. Berarti Quran dari qaf tertulis kaf. Lah wong Jawa ya aneh. Muni nak Pak Karim, muni Pak Harim. Tapi nak alhamdulillah alkam. Padahal misalnya alkamdu itu maknanya kematian. Mergo kaf kamdun artinya apa? Kematian. Jadi fatal betul. Karena mereka lughatnya beda-beda lah, maksudnya logatnya beda. Coba bayangkan, orang Uni Soviet, orang Eropa Timur, sebagian juga orang pedalaman Irak, kon maca makhraj Arab Quraisy. Quran itu karena lughatnya Arab napa? Nah, ketika itu orang yang termasuk di Azerbaijan, Armenia itu yang sempat tugas di sana itu Abu Hudzaifah Al-Yamani.
Ben sampean roh istihadnya ulama. Dan saya nanti dalam posisi niru Utsman. Ini saya suka nih buatnya. Jadi kalau orang arah jadi terkenal kayak top itu tidak akan. Yang ngalim tetap kalau sampean mungkin top lah tapi orang ngalim. Wong top kaitannya populer, berpidato terus sesuai dengan populer. Kalau wingi-wingi mulutan menjudang termasuk saking situ bodoh yang berak-berak waduh kesuwan. Wah sing isi pengajian kedajenengan gunung. Kalau niati yang dalam masuk jenengan mentolo be pulau. Ya aku gak enak. Tapi yang mentolo ngatur ulama, ada aku ora mentolo. Pokoknya tetap orang. Pun adu-adun, aku ora ngongkon ada adu-adun. Aku ora ngongkon demi adu-adun. Aku nak kiai supo apian tak turuti. Aku wis anggepe rapian ya. Tapi nak aku rapian kowe le rapian gak ulama ya. Ya saya punya perhitungan untuk tidak mau jadi mubalek. Selain perhitungan sosial sing gelem akeh tak pikir ora pas. Jadi berkah bagi mubalek. Saya ngritik mubalek tapi berkah bagi mubalek. Justru aku rapi pidato job liyane masih banyak paham. Lha walhasil ngeri. Sehingga buku Defa Al-Yaman ini tergopoh-gopoh sowan malih teng Medina. Padahal kayak bayangkan saking daerah Azerbaijan, Uzbekistan, nggih. Yang nanti dari persemakmuran Uni Soviet datang lagi ke Medina. Itu cara ngendikan prinsip sekali. Ya Amirul Mukminin, adrikil umat qabla yaktalifu ikhtilafal yahud wan nasara. Umat ini harus kamu selamatkan sebelum mereka khilaf tentang kitab suci kayak perkhilafan orang Yahudi dan Nasrani. Nah itu karena dia Abu Hurairah Al-Yamani itu sering delok ning musala wong do jotosan, ning masjid ya wong do jotosan. Gara-gara misalnya wong sing guru Ki Fuad macane alhamdulillah, sing maca rukin alhamdulillah. Muridé nulisé ora sing nganggo kaf. Sitok kabeh ngandel guru. Aqroani saiki kata. Guruku maca ngene terus ditulis nganggo kaf. Sitok nulis nganggo apa? Ha. Misalnya sing muridé Mairama ya Rafika yang nganggo kaf. Ya semoga sesuai tulisan masing-masing. Jadi kalau cerita tentang Kudus niku wong Brebes, wong Kulonan ngaji. Alhamdulillah. Sesuai gurunya mak kuat-kuatin ngamuk murid goblok. Gini loh Pak, dal saya dan dal bapak beda. Dal saya dan dal bapak. Nah, daerah Kulonan warai betul walau dolin nggak kuat, walau tolin tetap. Lo bayangkan itu kan fatal. Buat nanti ditulis tok. Wah akhirnya jodoh-jodohan. Kabeh ngutusno gurune paling bener. Tulisannya beda-beda. Abu Hurairah nangis. Nanti lama-lama Quran ini versinya banyak karena akan ditulis sesuai riwayat guru murid dan penulisannya sesuai bunyi suara, paham ya Pak? Sesuai bunyi apa? Suara. Wah, akhirnya kacau. Akhirnya Sayyidina Utsman tidak ngurus negara. Beliau mendedikasikan diri fokus ngurus mushaf. Akhirnya beliau manggil Ubay bin Ka'ab, Zaid bin Sabit, pakar-pakar Quran zaman itu yang paling populer di Zaid bin Sabit, Ubay bin Ka'ab. Ya terus bagian Abdullah bin Mas'ud orang-orang yang ahli Quran dipanggil. Coba Quran ditulis seperti zaman Rasulullah. Itu orang-orang kata Batul Wahyi yang menulis wahyu zaman Rasulullah. Itu paling di depannya Abdullah bin Mas'ud sama Zaid bin Sabit, terus Mu'ad bin Jabal. Itu orang-orang yang spesialis ngurus Quran. Ditulis. Jadi orang-orang yang punya dokumen ditulis tenggene balung unta, tenggene pelepah kurma, semuanya dikumpulkan. Terakhir ada satu ayat yang hilang. Ini ku laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun. Ini ditemukan tenggene Abu Huzaimah Al-Ansori. Pun setelah Quran selesai distandarkan kayak zaman Rasulullah dan zaman Katabatul Wahyi zaman sinten Rasulullah sekretaris wahyu. Pun bertahun-tahun Utsman mengumpulkan itu. Sehingga beberapa cara sakniki provinsi mengeluarkan diri ke Utsman. Kok Utsman gak tahu ngurus negara, do korupsi. Sebagian do melenceng. Mana Utsman itu paling gagal mimpin, paling gagal nopo mimpin. Paling gagal mimpin tapi dia akan dikenang menjadi ahli surga karena dialah yang menyelamatkan kalimatin wasidah. Ini ku umpama ora ana Utsman wong Islam nasibe kaya wong Kristen, kaya wong Nasrani. Ini ku kitab suci ini beberapa versi. Makanya saya tidak akan jadi pemimpin karena saya sudah sumpah sampai pangeran. Saya akan ngurus mushaf, penulisan mushaf. Mungkin orang hafal Quran itu banyak, tapi yang menguasai sampai detail sorof nahwunya mungkin sekarang termasuk saya. Dan saya memang belajar terus sampai sekarang. Jadi ilmu tak ulang sampai sebagian saya belajarnya di sisa maksudnya. Tapi jadi saya itu sampai sekarang itu nulis riwayat Khat Utsmani sampai Rosem Utsmani. Terus kitab noman kalau tuku termasuk yang regane berjuta-juta itu kalau tuku. Tak pikir kalau ora bakat sugih wae. Jadi wong ngumpul dhuwit anak kepin sugih. Lah kalau ngilo wis ra bakat napa? Sugih. Itu akhirnya Sayyidina Utsman standarkan. Lah semenjak itu dikenal dengan mushaf napa Utsmani atau Rosem napa Utsman.
Umpama boten wonten ban, memang Utsman gagal dalam bernegara. Kados kula mungkin juga gagal dalam berkiai. Dan ya rapopo, misalnya gagal ya rapopo, itu gak ada problem. Masalah dunia mau. Kiai itu pengaruh, masalah nopo tuh. Sing kula betul samu teng pangeran nek ikhlas kula lek ora pengaruh ya. Pangeran dirawat di Mustafa rawat di Ruhin kan ya ora wedi. Gusti Gus Pak nerobos iki wis nate mulang kula, kowe melok-melok ngaku pangerane ya tetep ora ana gunane to. Sing ana gunane tetep ikhlas. Walhasil Sayyidina Utsman mendedikasikan diri. Sampai sebagian riwayat ketika Rasulullah Sugeng itu sempat ngendikan, "Ya Utsman, kamu akan mati di ayat ini." Itu dulu sahabat itu nggak tahu maksudnya gimana. Ternyata betul. Bahkan Sayyidina Utsman itu dibunuh itu tidak pas baca Quran. Bahkan sebagian orang itu saking kultus sama Sayyidina Utsman, beberapa ayat itu dimerahkan karena mengenang zaman itu kejebratan dari Utsman pas dibanding. Makanya dulu itu som Quran sebagian ayatnya dimerahkan, ditandai merah karena ngenang darah sinten Utsman. Ini dibunuh pas beliau neliti nopo Quran. Pas gaya standar mushaf nopo Utsman. Makanya orang yang gagal mimpin negara jangan katakan gagal karena jasanya Umar lah, Utsman lah kita punya mushaf standar. Kalau enggak ada karu-karuan. Orang tulis sesuai riwayat dari guru, sesuai kedengarannya. Mari fatal kan sesuai kedengar. Misalnya alhamdu ditulis alkamdu karena kiainya lalai elek. Oleh moto alkam. Nah, misalnya kiai mus kiai itu lalai elek. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Oh ora ana huruf ngo barang. Lah nulis terus piye mau ana ain titik telu barang. Mergo nak alamin niku titik ora ana titike tapi nak ngo cara tulisan Jawa. Waduh sih ana Quran Rabbil alamin. Lah nanti nang harus ngono kiai-kiai daerah tertentu wis ngalim lah ngalamin. Mau ngajen lah daerah napa enggak? Yang Rembang wonten jenenge kecamatan tertentu, ain-ain gandri. Mergo engko nak muni ulama, ora muni ulama lha napa? Ngono wis gawan letane. Kiai-kiai daerah tertentu nggih tetep mawon muni ulama. Ngalamin niku. Paham? Ngan ngabi Hurairah radhiyallahu anhu ya semadal wis ngaji terkenal, tetep ngan ngabi cara kifat tidak mau tenan Kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya sudah begitu. Bayangkan kalau semua muridnya akan menulis sesuai bunyi yang didengar, kan nulisnya al Bismillahirrahmanirrahim. Kak ada dikak, engko alhamdu, paham ya? Rabbil ngalamin apa aine dikai titik telu. Mergo dadi ngain Jawa, ngain apa? Lalu saya tidak mau terus tak ngurusi. Ya Allah, saya bersumpah diri saya tak kasihkan kok mushaf. Ya terus dia berdedikasi itu. Wah berdino nulis tentang perpustakaan gini, gua ambil Zaid bin Thabit, Abdul bin Mas'ud, Ubay bin Ka'ab, Mu'ad bin Jabal. Itu sahabat-sahabat yang awal beliau. Yuk bantah-bantahan barang. Apalan kulo ngeten. Sekolah seksi loro zaman Nabi biye. Kadang sahabat lah, yo kadang ya lali. Jadi uang itu urusan akeh. Makanya ditekano seksi loro. Terus, jadi kalau ayat itu meragukan, apalan piye? Hebat ngeten. Apalan piye ngeten. Golekno sing ana catatan. Niku hebat sahabat. Jadi saat itu tidak ada yang mempercayai hafalan. Paham ya Pak? Tidak ada yang mempercayai apa? Hafalan. Tetap harus pakai data tulisan. Akhirnya sahabat-sahabat yang lugu-lugu, misalnya nyekteni Nabi pas sendirian, dan kebetulan pas sendirian itu ayat turun kan, berarti seksinya dia saja kan? Kasus Abu Huzaimah Al-Ansori. Pas iku kanjeng Nabi mlaku-mlaku mbek aku, dadi paling apal aku nyatet aku. Dadi kadang Quran ini ora dicatat sahabat sing tukang sekretaris, tapi dicatat sahabat sing pas iku dari atas sinten? Rasul. Ya kadang sahabat ra kanggo niku ora papan atas. Tapi dene ngomong, "Fiya nazalat ngajak iku turune ning aku." Lha piye to, Kok? Wong perkarane kasusku. Perkarane jar kaya itu kali sahabat iku wedi iki misale ya iku kalau cerita sahabat itu ya manusa. Jadi dene bakul kurma. Bareng itu ku wong ayu. Mbak sengutut aku bisa. Bareng dijero diwakun. Apa? Dasar sahabat, hae bedik terlaksana. Tapi hak kesaliane dene mak piye wong bar gabung matur kanjeng Nabi. Saleh kumat, saleh napa? Wah, akhirnya kanjeng Nabi opo kudu disat ngambung wong ora pamit. Dosam loro yang ngambung ambek bodoni, napa? Sek ngenteni ayat turun, wae tetep jatah sanksi. Lho ayat-ayat ngoten niku kan ora
Bangker bantah-bantah aku sing rada perkara aku. Ngaku deh lah. Tetap roh aku di bang sahabat yang terkenal mergo kasusnya tentang aku dicelok Gus Mas. Yo pasti piye pasti cerita. Sing ayat-ayat selingkuh bareng sahabat gede ora roh dong ora tau selingkuh. Mudik-mudik roh. Dek kaduse dek. Ngaji Nabi bolak-balik dibantah sahabat. Makanya ngaji Nabi wong saleh. Ora bayangno to wong selingkuh bareng kan gak bayangno. Lah sahabat sing mantan preman yo sing nakal yo pirang. Sampe tak ceritani ayat li'an ngaten iki. Ayat li'an itu ceritanya kan misalnya seorang istri hamil tapi bapaknya gak ngakoni. Jadi walhasil cara Islam wong divonis zina dan dirajam itu kalau ada saksi 4. Ada saksi apa? Walhasil sebagian sahabat itu pas mulai bojone dikeloni wong. Bingung dia. Nak nuduh dekne kena qadzaf. Nak qadzaf kan berarti dekne sing dipenjara to malah. Dituduki mbek Kanjeng Nabi. Ora nuduh dekne ra dhewe. Matur Kanjeng Nabi. Ya Rasulullah. Mosok Kanjeng Nabi. Wong bojo dikeloni tiyang golek seksi papat asal labar. Buatan ya Rasulullah. Wah, seksi papat tuh kakean. Anggap mawon niku urusan wajib dirajam ngenteni seksi papat. Tapi urusan bojo kula tepono keputusan. Kula tetep ora gelem ngakoni nek iku anak kula. Lah Kanjeng Nabi pasti nganggo hukum standar piye wae. Yo ora kowe iki arbati syahada wa ila sudah fi dzurri. Kowe kudu nekakno 4 saksi. Nek ora ketok takat, mergo mlebu hadul kok. Buanta terus Kanjeng Nabi. Ya Rasulullah, mosok urusan ngoten golek umpat sabar bola-bola berbeda apa? Akhirnya yo Quran turun, akhirnya ada prosedur khusus. Kalau saling tuduh antara suami istri ada prosedur khusus ini disebut sumpah li'an. Sumpah apa? Li'an. Akhirnya bojone diundangi sing wa qamisata anal arata wa alihi sampai sumpah anak wa wa alihi indana minat sadiqin dan sebagainya. Terus wa drawu andalaza ba antasyahada arba'a syahadatin billah. Ya sudah begitu. Akhirnya ana sumpah li'an. Bojone diundang. Sing lanang sumpah 4 kali. Jadi saksi 4 digenteni sumpah 4 kali. Saya bersumpah ya Rasulullah, wawahi 4 kali. Jadi wawahi bahwa istri saya benar-benar selingkuh. Sumpah kelima, mungkin sumpah pocong, wal qamisata, annala anatawahi alaihi hingga naminal kadzibin. Dan saya bersumpah yang kelima, saya siap bisa berbedek kembali. Nak panjen kula go. Sing wedok disesani wong akeh. Sing wedok maju, sing wedok. Ya Rasulullah, saya bersumpah 4 kali bahwa tujuan suami saya tidak benar. Baru yang kelima rawani wedok. Yang kelima kalau betul saya selingkuh tidak berbelit. Yang kelima maju wedok. Coba tadi cerita. Lu ayat-ayatnya tadi sahabat papan atas surah roh kalau selingkuh. Maksudnya paham? Jadi seksina yang gendong-gendong ini akhirnya. Jadi sahabat gendong ya penting, kenapa? Ngeling-ngeling. Jadi gendong tapi abadi itu terus dikenang Quran. Jadi ceritanya ada aturan li'an. Nggih. Wa yadrawan al-azab antas syahada arba'a syahadatin billah itu gara-gara kasus ini. Jadi kan Nabi bantai. Jadi ya kan Nabi itu nggih nyoro tenan. Jadi Nabi untuk bayaran kadang dibantai besok sahabatin. Begitu juga masalah Khawlah binti Sa'labah yang punya suami Aus bin Somit. Dulu dalam tradisi jahiliyah, itu kalau orang sudah zihar, itu sama dengan tolak bain. Paham ya? Sama dengan tolak. Jadi kadang wong nak ngelem bojone berlebihan kan, Dik, kowe lho, aku awar kowe ku ayem adem, kaya aku zaman awar ibuku. Jadi nyerupakno bojo mbek ibu. Itu kemudian wajah tasbihnya sama-sama haram dikeloni. Sebagaimana mbok haram mbok keloni, saiki bojo dadi haram dikeloni. Mergo mbok wis mbok padakno bojo, mesti disebut ning Islam zihar, napa? Lihat. Aus bin Somit itu bar teko kerja, roh bojone pas salat. Salat itu ora sujud, bar roh bokonge tertarik. Ini cerita iki. Nak sahabat yo manusa. Roh kena paham. Paham menang sing pertama dak. Sing kedua iso kae latihan kodok-kodok. Walhasil bareng tertarik dia ini dasar wong Arab karena serak kuat mengendalikan diri langsung ngapain jok kelon bojone ra gelem lagi sholat engko emas bareng bojone tersinggung muangkel terdidiar
Zaman itu niat bojone lah ya elek, karena orang kalau sudah didihar sama dengan ditolak baik. Khaula bin Salah mantan wong ayu. Tetapi mantan saiki terayu. Makanya matur kanjeng Nabi. Ya Rasulullah, saya ini sudah didihar sama suami saya, namanya Aus bin Somit. Dan Nabi masih pakai standar hukum Arab saat itu. Khurimti alaihi, kamu nggak boleh kumpul dia. Ya Rasulullah, saya yakin bahwa keputusan Anda pasti nanti direvisi oleh Allah. Enggak, dari kanjeng Nabi, ya Rasulullah khurimti alaihi. Akhirnya mulai protes. Ya Rasulullah, Allah itu tahu wahdati wa faqati, saya ini sendiri dan saya miskin. Wa inna li sibyatan sigharan, saya hafal teksnya. Wa inna li sibyatan sigharan, saya ini punya anak-anak kecil. Indomam tuhum ilaihi do, wa intomam tahum ilayya da'u. Kalau anak-anak ini ikut suami saya, meskipun kaya, mesti terlantar. Di kono wong lanang ora pati ngurusi anak, gampang katut wedoan. Di kono wong lanang gampang katut napa? Wedoan. Mene wong Arab bojone pirang-pirang. Wong Indonesia mlebu wae gitu malah tak dilu fawakidatan. Itu dari keke Indonesia. Kan sisa ora sekedar wedi radil terus wedi ra kelar makan pangan goreng. Dari keke Indonesia yang ning Quran kan sekedar takut ndak adil saja kon bojo sih. Wong kiai Indonesia kenapa mesti sitok ikut? Wedine ora adil tok, ora kelar ngekeki mangan, ora kelar nyandangi dadi sitok tenan, jadi kuwatir ora sekedar ora kok adil. Ya kuwatir ra ngekeki mangan barang. Jadi Quran Indonesia ya Allah tak dilu, Allah tak kulu, Allah. Jadi sitoke ora kok krana wedi adil barang, paham ya? Wedi ra kelar makan. Jadi kombinasi mun akumulasi. Wah akhirnya kanjeng Nabi, ya Rasulullah, ya pokoknya kayak tetap haram dari kanjeng Nabi. Terus ketika dia protes lagi, ya Rasulullah, ketika saya muda, akala sababi, ini ngentekno 60. Wong Arab namanya jorok-jorok. Wa nasar tulah ubat nih, weteng kula sing indah iki sing ngrasakno. Pokoke ngomongnya jorok-jorok. Pokoknya segala yang madu saya sudah dihabiskan Aus bin Somit. Tapi ketika madu saya sudah habis dan saya sekarang sudah tua renta, jenengan mutusno saya ditolak selawase, tolak bain tolak napa? Selawase. Asku ilallah bakti wa husni. Saya mesti matur ning pangeran. Nak matur jenengan kira mandi tak matur napa? Lha piye wae kanjeng Nabi kan dibanding pangeran tetep nomor loro. Ya iki cerita tenan. Lha sampean mungkin delok. Mun kanjeng Nabi matur jenengan ora kelar, nak matur napa? Mun putira dene ning kamar. Ya Allah, asku ilaisa bakti wa husni. Kula matur Gusti jenengan. Sepundi Nabi dinan kok mutus lagi. Coba tadi tenan ya tenan. Ampun walhasil akhirnya ana ayat turun jenenge surat Mujadilah. Mujadilah itu nang wedok sing bantai Kanjeng Nabi. Kadang sebagian darani mujadalah. Ini sami. Kalau Mujadilah itu berarti orangnya, wong wedok sing bantah Kanjeng Nabi. Kalau mujadalah itu proses dialeknya. Di Nabi dijak dialek, dijak latihan apa? Oh, Nabi wong lugu wong saleh ngenteni wae. Nabi kan ngono wahyu. Mulane Nabi yen Nabi tenan, keputusane direvisi pangeran ya ora isin. Ya tenang mawon nek sing revisi atasane. Ayo Nabi tenang mawon. Akhirnya orang ayat turun. Qad sami Allahu qala allati tujadiluka fi zawjiha wa tastaqi ila Allah wa huwa yasma'u tahawurakuma innahu sami'un basir. Alladzina yuzahiruna minkum min nisa'ihim ma hunna ummahatihim in ummahatuhum illa allati waladna. Nah, akhirnya ayat turun. Walhasil tak itu dicelok dengan Nabi Aisyah kan dicelok. Ya aku tak wahyu, jebule pangeran belo kuwe. Selada ayat qad sami Allah qala allati tujadiluka fi zawjiha. Allah sungguh mendengar wong wedok sing buantah kuwe. Buantah terus Mas. Buantah bolak-balik wong Nabi pesan. Tenane ya Rasulullah kok buantah terus ini. Mana kiai dibantah tersinggung kiai goblok. Mau Nabi dibantah tenang mawon. Nabi bolak-balik dibantah sahabatnya bolak-balik tenang mau. Jaga hiburan ngoten. Mulane dari pangeran wa yasma'u tahawurakuma. Muhawarah dalam bahasa Arab sekarang itu diskusi, berdialek yang seimbang. Wa yasma'u tahawurakuma. Allah ku ora perdebatan iku loro. Ya sudah akhirnya ana keputusan ora iso mat dihar ora iso kaya tolak bain. Piye wae bojo dipadakno mbok ora bakal iso. In ummahatuhum ilallahi waladna. Jenenge mbok sing lahirno, jenenge bojo go kelon. Ora iso bojo sing fungsine go kelon padha mbok sing lahir. Ora iso, pokoke dihar ora sida tolak selawase. Oleh kumpulne oleh, cuma bayar kafarah wae tapi ora terus apa? Ora terus oleh gak, mau cukup bayar napa? Kafarah.
Wah, akhirnya walhasil menang. Kaulah ini menang. Mereka jadi Nabi orang ono presiden, mau orang ono wahyu, orang ono instruksi. Ya tenang lah nanti. Lah suatu ketika Umar jadi khalifah, jadi presiden. Umar jadi apa? Presiden. Walhasil pas mlaku-mlaku mbok ape ndi wong presiden ning tinggal senengane mlaku-mlaku. Biayai negara, biayai apa? Walhasil Umar mlaku-mlaku gonto. Dene ketemu kaulah disalahkan. Dindek nonton. Wis tuwek, wis untung zaman matur Nabi wis tuwek, meneh zaman Umar dadi napa? Khalifah. Wis malah entek kabeh untune jawane tuwek. Lah omongan rindi untune entek. Tuwek. Umar dicekel khitamun nakoti. Kendaline untuk dicekel. Wis omong ya Amirul Mukminin, ittaqillah wa nasihat. Lah Umar kan gak pati krungu wis piye lho. Dirungokno ngene duwi lho. Iku nganti cara sakniki niku sekitar jam 11 nganti setengah 3. Pokoke nganti ora salat zuhur. Sebagian riwayat darani cara kene setengah 3 nganti meh burubut samsi. Akhirnya pengawalnya mensomasi Umar. Ya Umar, atas maulia dila ajus deh. Masuk tua yang ngomong aneh baru ngomong nanti derek. Terus dari Umar, ya wong iki, sing protes kaji Nabi langit turun. Ya hadhihi ajuzun allati sami Allah min fawqi sabi samawat. Wong iki lho sing langit tapi itu wong ngrungokno omongane apa meneh Umar. Ya wong iki segara-gara dekne nabi diamuk langit. Wah, terus sahabat, oh niki to sing mari surat silaturahmi dhuwur kabeh. Jare Sayyidina Umar, umpama ora wedi wektu dhuwur entek, nek riwayat asar umpama aku ora wedi wektu asar entek, tak rungokno nganti sak kesel ndek. Mergo badi dari kalau cerita, berarti ketika Utsman namung ngurus napa? Musliman. Nah, saat ini kalau cerita ketika era saya juga era beberapa kiai sekarang. Saya ini kan hidup dalam kemajmukan. Wong neng klub yo seneng nikmati pornografi. Wong duwe akeh kok judi yo seneng nikmati duit akeh. Begitu juga maksiat-maksiat yang lain mesti melahirkan kenikmatan. Saya sebagai orang yang bersaksi pada zaman ini, saya bersumpah tentang pangeran. Pokoknya saya akan ngajari syukur saja. Karena satu kekuatan iman ngaji di zaman akhir jadi kudu syukur. Wong ra saleh-saleh duwe akeh. Nikmati akeh. Bojone ayu menarik. Sing saleh ora duwe dhuwit bojone becek. Waduh. Dadi kula niku rumangsa duwe senjata wani iman iki mergo duwe syukur. Dan ijtihad saya pada Allah kula sering suwanten pangeran matur salat hajat. Kula niku ulama sing amen cerita syukur. Ajane kula nggih di problem akeh sebagai manusia tapi ora perlu tak critakno. Wis pokoke kula niku iya, dan bojo kula sering protes. Saya itu ya beberapa kali punya penyakit kadang jantung kula kumat atau apa kumat. Ya kula tak ngomong, Gus ora periksa. Paling banter jantung kumat itu mange mati. Mati biasa to wong mesti napa? Mati. Ya biasa mawon. Karena saya itu kalau tak ingat penyakit saya atau problem saya takut tidak syukur saja. Sebenarnya teori saya itu sederhana, takut tidak napa? Syukur. Nah, saya melihat hidup sekarang dengan kemajmukan, apalagi orang-orang dolim itu banyak nikmati kehidupan ini. Wong Islam tuju wayahe wajadah halawatal iman, menemukan nikmatnya napa? Iman. Kalau tidak kita ini sudah habis. Coba misalnya orang-orang Islam sing tahu mondok utawa tahu wong soleh utawa ya memang soleh. Urip ning Malaysia ning Singapura, kadang gelantungan ngecat omahe Cina. Disentak-sentaki mbek majikan non-mus. Kalau dia tidak membawa iman dan tidak membawa halawatul iman, apa yang dibanggakan dari imannya dia? Kecuali merasa syukur, nyaman dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya ini ngalami beberapa keluhan kiai, keluhan santri. Saya itu punya santri, atau temannya santri, saudaranya santri. Jadi kalau cerita teman ini bolak-balik. Adiknya itu mondok di saya, mbaknya itu kerja di non-muslim, yang kerjanya dia itu harus kadang goreng babi. Terus ngono nahat kan ngeter anak ini gereja. Dia tuh nangis. Gus kayak saya ini gimana? Saya harus kerja di non-muslim, juga saya goreng babi, kadang nganterkan anaknya ke gereja hukum ini. Ya karena saya kiai juga jamin. Sanggup bae kowe ora kerja kanggo Cina iku kanggo kerja kanggo adik. Piye wae duwekmu mbok wae telo adik sing hafal Al-Qur'an. Disanggup bae kowe ku ngerjakno kanggo adik titik. Kowe ora usah mikir macam-macam. Manyen takdir saiki ya sudah. Saya kula ngeter anake teng gereja, sanggup bae ngeter ning pondok wong duwe mbok ngirimno ning napa? Pondok. Terus takok aneh-aneh. Ya bedo muga-muga nasib pemerang ngono terus tapi cara berpikir kayak aku ya wis gampang. Jika kita lebih mudah sama. Saya ini pernah ya, ini tahadus gini mas. Ada seorang satpam soal saya itu sampai nangis karena saya ngaji di Bojonegoro bilang, jika Anda jadi satpam dan jogo dunyane Cina, tas dunyane wong fasik atau dunyane muslim, anggap aja itu ora jogo dunyane Cina. Kowe jogo kehidupane anak istri sing mangane iku kok hasilem dadi napa?
satpam. Jadi hakikat yang kamu jaga bukan dunyane Cina, tapi nyawani bojomu sing gantung kowe kerja ning kono iku. Jika dengan cara berpikir gini, orang satpam menjadi tetap terhormat. Karena tidak merasa buruh Cina, buruh anak dhewe, paham ya? Terus kula sebagai ulama kadang ngerasa ino. Gak ada kerja barang ning Jogja, tapi ngeling anak bojo kula gempun. Sama seperti saya di sini ngaji diatur masa ngaji ning kene teko ning sampean kadang ngerasa ino kok nekani Mustofa misalnya. Ya kadang ngerasa ino tapi nak aku ngamal ku ditampa kan mlebu swarga lha apa mikir Mustofa. Jadi saya sebenarnya egois. Gue juga loh, mas, rene demi gue. Ya demi pangeran. Nah demi Mustafa kan ino, karena kastanya tinggi saya kan. Tapi kalau demi Allah kan gak ino, karena kastanya lebih. Makanya ikhlas itu konsep paling rasional. Justru kita nak ngamal lillahi ta'ala luwih rasional. Nak ngamal demi Mustafa wong goblok. Kastanya rendah dia. Tapi kalau demi Allah kan kastanya. Makanya ikhlas itu konsep paling rasional dalam hidup, paham ya? Tapi uang malah rapah, dari ikhlas uang itu, mereka itu paling gampang. Karena kita akan ngamal dengan kasta tertinggi. Manusia ora penting kok ngamal demi manusia uang goblok. Paham? Makanya saya minta ke jenengan-jenengan yang ngaji saya ini karena masuk di umur 40. Dan sekaligus ngaji saya ini, sekaligus kalau ini matur teng Mas Romanto. Saya itu sebenarnya sempat janji mau ngaji yang pakai data, tapi waktu saya tidak cukup. Tidak bareng sekarang juga. Mungkin jamaah-jamaah yang kemarin saya panggil untuk ngaji khusus, kalau namun minta Ki Fuad, supaya ngaji yang akad ini didata oleh Ki Fuad. Jadi didata kita apa, terus tentang apa. Sehingga kapan-kapan kalau diminta dengan durasi waktu mulai 2005, yang butuh itu sakit nopo mengakses. Dan ini tradisi Rasulullah dulu tiap dapat wahyu itu apa disuruh nopo nu. Menangkan rugen wis ruwet keluargane mun ruwet paham. Jadi ben kepan kan ya ikhlas gede. Ora ono bayarane kan gak ikhlas ya. Karena kalau di data itu nanti enak gitu. Jadi yang misalnya butuh Gus Bak tahu kasih bab syukur di kitab apa? Halaman berapa? Takok kepan, gue takok-takokan. Nek mentolo ya ora usah kei dhuwit, nek ora mentolo ya opahi, susah wae terserah sampean. Wong opahi ya ngamal. Lha pokoke terserah sampean. Tapi yang jelas saya ini beberapa kali istikharah teng pangeran salat hajat. Memang saya ini hanya berani nyai kalau ngelatih umat itu syukur. Dengan kondisi kemajuan kayak ini coba sampean mau apa jadi kiai? Kadang kita sebagai muslim soleh jadi buruwe wong ra soleh. Kulo nu nak teng desa-desa kulo nu kiai urip teng kampung nangis. Kiai-kiai kampung ning imam soleh itu banyak anaknya yang katut ke Batam ke Malaysia. Itu katut tanggane yang tidak soleh. Akhirnya ora paru-paru. Ngoten nangis sowan kulo, pundi Gus ngoten. Ya memang ini fakta sosial kita iso nyangoni syukur toh. Iso nyangoni apa? Makanya saya ingin ya, syukur itu jadi jimat. Kalau tidak kita selesai, makanya Nabi nanti ngedikan salah sunmankun nabihi wajazah halawatal iman. 3 hal ini kalau kamu bisa melakukan wajazah halawatal. Nah, ini yang jarang dipraktikkan kiai-kiai. Kadang kiai-kiai itu hanya bilang yang penting iman. Kalau Rasulullah betul, targetnya bukan sekedar iman, tapi halawatal iman. Orang iman itu harus tahu manisnya, sehingga nyaman. Kita iman itu apa? Coba misalnya, orang yang jadi satpam, mungkin dia ridho kodok dari pangeran. Kodok dari pangeran satpam ya satpam, jogo dunyane Cina Allah. Tapi dia belum menemukan halawatal iman. Coba sedikit dimodifikasi, kayak ajaran saya tadi misalnya. Gusti lho, kula mboten nyatpami dunyane Cina, kula jogo nyawani bojo kula. Sing rezekine sing nyawane gantung rezeki kula. Dia bayangkan anak istrine guyon ning omah goreng tempe, dia bayangkan anak iso tuku pentol baru kae dekne kerja ning satpam. Itu lebih nyaman karena dia merasa buruwe anak. Orang tentu lebih nyaman karena merasa buruwe anake timbang buruwe non-muslim. Karena beberapa satpam, beberapa teman yang kerjanya Cina kalau tak omongin ngono terus marah. Iki Gus, berarti kula ora ngetero anake Cina teng gede-gede to ora, sanggup bae ngetero adil modok. Mungkin pun marah kula Gus. Ya soalnya ben keluarga ana takok. Ya karena dia ngomong mek nangis terus aku ya wis keluarga kan ana takok. Lah apa nek ora mungkin ra kuat ya. Sebab itu saya ngaji syukur, apalagi syukur itu wis enak untuk ganjaran kados kita. Wis enak untuk napa? Ganjaran. Sebenarnya saya itu ya punya masalah banyak. Saya sebagai ulama, sebagai manusia, sebagai tokoh punya masalah banyak. Jadi misalnya wonten tiang ini sing kasus nyata biasa mental. Gus, kok jenengan yo tahu kepikiran ndadekno pondok jenengan? Enggak. Lah kan apa sirine apa? Lah nek kepen ora dadi malah ra syukur, malah kepengen ora dadi, dadi malah gampang kepinginan sing murah. Ya dia nek tahu kepikiran nek digedhingi wong lu sumpek to ora.
Aku pokoknya roh itu Quran be hadis. Dari Quran be hadis menurut saya itu makhluk ora penting. Nang ngono sing gedeng aku ya ora penting. Padha sing seneng kowe kaya aku ya ora penting. Jika saya itu tidak ada ruang gelisah betul nanti. Jadi saya ini termasuk ulama muda yang kata orang banyak punya pengaruh. Tapi saya di hati saya sama sekali. Wah kalau jawab pangeran. Nah, kalau ngamal diminjinkan kan kastanya rendah tadi rugi. Ikhlas itu rasional, paham? Ikhlas itu apa? Rasional. Coba masa amal yang kita kangelan misalnya kalau subuh-subuh berangkat rene mau demi Rukin Mustafa. Emangnya dia siapa kan? Kan makhluk-makhluk udah jelas juga kan. Sampai semua juga siapa kan ya tidak jelas juga. Tapi nak demi Allah Subhanahu wa taala kan zat paling jelas kan. Az-Zahir zat paling jelas. Mana kalau ngamal ya Allah saya ini ikhlas lillahi ta'ala. Kenapa? Karena engkau yang jelas lihat bukan jelas. Mulai Allah disifat Az-Zahir zat paling jelas. Liane ora jelas. Nah ini juga ijtihad, ini juga apa? Mungkin nanti anak saya juga ijtihadnya ada sama dengan saya, cucu saya. Nah anak saya putune sampean ora ngara ijtihad, potongan anutan nonton mawon. Tapi saya berharap ya. Jadi kula cerita, apa yang dilakukan Abu Bakar itu nyatanya tidak ada sahabat yang mengatakan Abu Bakar bid'ah. Karena mengelola Baitul Mal tidak kayak Rasulullah. Yang dilakukan Umar ya ndak. Lah sekarang tuh banyak aliran sidik-sidik darah wong liya bid'ah. Itu mukhalifun bertentangan sama fakta sejarah. Cara mimpin Abu Bakar tentu tidak seperti Rasulullah. Abu Bakar sadar. Nah Nabi ketika kontroversi ada ruang orang husnudzon karena dia Nabi, paham ya? Buktinya ketika Nabi bagian-bagian ghanimah tidak ngomong sing ora perang, sahabat ya ada ruang untuk husnudzon karena beliau Lalu ketika Abu Bakar mimpin pakai inventarisir, dari Abu Bakar, iya nak Kanjeng Nabi, pas gue salah paham menengai, wis ngono cek diurus langit, aku pas salah paham, kok bacok dari apa? Mana kan niru kontroversial Gus Dur barang ya keliru, SBY ya keliru, SBY dikawal, nak bom ratok. Gus Dur pas kontroversi pengawalnya akeh sing nderekno akeh sing misoi mikir, sampean kontroversi KRT kukut. Jadi nak mulane cara usul fikih kias ora oleh nama al-farid. Jadi kalau analogi itu harus ada ma'al jami'. Ada kesamaan. Jika ada kesamaan jadi ono farid pemisah tidak boleh kias. Kalau sampean mau saiki kiai kok Gus Bak ora tau wiridan, Gus Bak wong alim. Ning dindi ning pangeran. Aku ilang pendak salat kok ora mbok terusno. Bar iku yo kedonyan meneh, paham ya? Jadi tidak boleh kias ma'al farid. Lah itu yang disadari Abu Bakar. Jadi sidik-sidik kok niru Nabi, sidik-sidik Nabi. Kadang Nabi punya keekhasan nubuwah. Keekhasan apa? Nubuwah. Gini masa-masa Nabi disalah paham itu tidak jadi problem. Paham ya? Ya kayak kasus tadi sahabat Ansor salah paham. Coba andikan itu terjadi pada Abu Bakar, mungkin tidak usah konfirmasi. Buacok wae napa? Apalagi Abu Bakar tahu krungu langsung. Pas beliau pertama jadi dia, ini kotwul itu, alas tubuh soirikum. Saya ini diangkat jadi pemimpin, bukan berarti saya yang terbaik. Ati uni mas tato tua warasulah. Jika saya salah maka ingatkan terus. Ngongguri ya semua. Ya Bapak Kren, oke mana bisa pasti saya luruskan dengan ya mengarap. Meriang gak Abu Bakar? Bang, itu terus kulo suwon banget ya. Jadi kita ngaji di sini, kulo piyambak berpendapat. Ini zaman akhir, sangune jadi wong Muslim mukmin kudu syukur, kudu enjoy nyaman. Paling enggak sampai menemukan halawatal iman, manisnya iman. Ini sing sesuai dawuh Allah, qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu. Kamu harus enjoy dengan nikmatnya Allah, enjoy dengan fadlnya Allah. Jadi misalnya nak ana wong nikmati wong zina, mergo nikmati wong wedok iku enak. Kowe juga kudu luwih nikmat timbang sing dina iku. Mergo kowe sebagai mukmin tentu lebih menikmati sukses ras iso ojo kok dadi wong mukmin ngene. Kowe enake dadi wong nakal amen dina wae kene nyorong ngempot terus. Lha iku kan pangeran nulis hakim soleh gento, ditulis guys. Soleh gento. Soleh mesum, dadi sampeyan wis ditulis. Soleh napa? Mesum. Mestine gak ngono. Ya Allah, jika wong sing dina ku nikmat kok nikmate wong wedok, kula nggih nikmat, mergi bangga jenengan takdir gak. Nak tiang-tiang korupsi duwe akeh nikmat go duwe akeh, kula nggih seneng mergo ditakdir ora. Sehingga sampeyan ditulis soleh waras. Napa? Aja sampe kene kuwi ora dina ditulis soleh mesum, mergo cara berpikir mesum. Lha boten tenan boten kula boten guyon. Lah kula nak uji bila tenan. Muga-muga ditulis soleh waras. Mana kok?
Karena zaman akhir tuh repot, wong soleh itu ngoten niku. Kadang kita ini membayangkan nikmatnya orang-orang dolim. Padahal nikmat mereka akan semu. Lah kita wong soleh ora tau nikmati kesalehan. Padahal kalau lama dulu kayak Abdul Qadir kayak apa itu kalau sudah wiridan malam hari itu wiridannya mendingin. Ainal muluk biadillah, enake apa dadi raja dadi presiden. Wong kok kawulane pangkat, aku kawulane Allah iku nikmat. Dekne janggal nak raja duwe nikmat. Raja duwe apa? Malah nak cerita tentang hikam lucu meneh. Sale kados Ki Fuad enten iki juga. Engko bar magrib aku tasakuran kene nggonku. Yo, bos pokoke acarane enak makan-makan gitu. Wong Arab pesenane mangan-mangan. Bareng bar magrib ini salat awabin. Bareng salat 2 rakaat ya Allah nikmatnya salat ini karena saya berdekatan dengan Engkau. Ya Allah kula tak pikir bener tenan nak sujud teng jenengan, donga teng jenengan. Akhirnya sange syukure salat meneh ditambahi 2 rakaat. Padahal dekne rencanane 2 rakaat kok nekani kancane. Akhirnya sholat meneh lali. Ya Allah, betapa besarnya hidayat engkau. Wong kula mawon jenengan takdir gelem sujud teng jenengan. Ditambahi meneh. Bareng wis bar asalamualaikum kangen ae. Ya Allah, dunya ora gak penting sedanten. Sing penting marani jenengan golek jenengan sholat meneh. Walhasil ganti bar. Wis-wis ketemu kancane. Dene semua dari rencana sholat 2 rakaat dadi 1000 rakaat. Wis-wis ketemu kancane. Wong jadi ana mbak aku ora teko. Masuk wae. Aku lali sih. Lha kok sholat lali piye? Wong biasa ndak mangan seneng. Terus cerita lho. Aku itu bar magrib salat awabin. Setiap 2 rakaat tak nikmati saya ingin lagi, nambah lagi. Setiap 4 rakaat menikmati saya ingin nambah. Sehingga ya nganti lali dan saya tidak pernah ingat. Kowe ora usah darani, berarti nyolani janji. Ya ora mudene lali kok. Paham bedene napa? Yo atuh gale ana kiai-kiai rapati seneng tamu bareng di hadis iki. Dari Kanjeng Nabi mangkana minu bile wajah malah paling krim defahu. Iya aku iki tamu tak kira kowe, sapa? Allah malah repot aku. Iya iki tamu tak kira kowe sinten? Dan itu nyata, Abdul Qadir beberapa kali ada tamu pintunya ditutup. Dan ketika itu ulama Baghdad juga janggal, dia itu seorang wali, ulama kalau nanti tamu pintunya ditutup. Tapi suatu saat ada yang tanya jawab Abdul Qadir, jika kamu suudzon dengan saya, dengarkan nanti habis Isya, siapa tamu saya? Abdul Qadir menwiridan. Itu yang dengarkan dengar Assalamualaikum ya wali Allah. Abdul Qadir waalaikumsalam. Akhirnya sadar, oh ternyata di tamu tuh. Maksud aku kue tidak jelas. Jadi jangan kira kalau Pak Yukrim defahu makhluk Anda, paham ya? Kita kan ngartikan defahu kan kita kan. Saya mungkin tidak sebesar Abdul Qadir, tapi paling gak paham maksudnya, paham. Dan itu tak latih. Lah niku wah boleh pertama niku kabeh pun ngatur. Ketemu kula pas ngaji mon iki kira repot. Di bambu gobal ning Rembang kan anak sing ra jelas ya tak ake paham. Kula niku ngrasa dosa sebenarnya tidak karena itu karena syariat. Kalau sampean kangen saya sowan ke Rembang itu berapa biayanya Pak? Waktunya. Jadi itu neror saya. Kamu ada nak ra dihormat tak ra pantes. Sudah sampean kelangan duit ngintimidasi saya. Kuatu. Paham. Jadi kalau tidak tak timbali tapi rasa bertamu ya tidak tinggal jauh tapi coba lain. Ini jujur apa? Lah nanti sarang nggak ngaji nih kalau teng sarang. Mau terus nak ngaji ramarem Gus kalau mungkin soal sakit taruh bukan. Sangkamu ketemu nih kenapa nanti kau mau anak bujuku nih kan apa? Ameneng kau mau utak uji gue sih deh kenapa? Benar kalau saya jadi Jogja itu saya itu bahkan bilang sama istri saya. Haram kayak nggak saya pas nih. Berarti semenjak saya kerja di Jogja sudah pernah titip polisi saya. Kalau saya di sini ya fokus ngaji di sini. Saya ini profesional. Tapi sama anak ini kono juga lupa. Lagi pula sampai kaya wong mapan. Tapi bingung mikir keluargamu dengan. Paham? Yang pertama wisata selera wong mapan, paham? Kecuali kita kok wong mapan nggak ganggu apa loh. Nggih monggo nek sampean yakin napa? Mapan. Di koloni cerita, saya ini istikharah beberapa kali. Memang ulama kayak saya harus istihad mengawal syukur. Karena dengan kondisi kemajmukan kayak ini, dan beberapa kenikmatan yang ada pada orang-orang dolim, satu-satunya kefi yang menyelamatkan kesalehan adalah syukur. Syukur Anda ini syukur yang diridani Allah. Ini lewat takwa. Saya punya sanad ini dari guru saya, dari orang tua saya, sampai Sayyid Ali Zainal Abidin. Sayyid Ali Zainal Abidin itu anaknya Sayyid Husain. Yang matinya Sayyid Husain dibantai sinten ya? Yazid. Kayak apa dendamnya seorang anak nuruti dendam? Tapi Sayyid Ali Zainal Abidin akhirnya terkenal orang perangkai wiridan paling bagus.
Beliau langsung nulis syarat-syarat dari Rasulullah, cara doanya Rasulullah, cara tawafnya Rasulullah. Dia hidupnya habis untuk wiridan, untuk muji-muji Allah. Makanya ketika beliau diprovokasi, apa kamu tidak ingin merebut kerajaannya Husain yang direbut Yazid? Saya ini sudah fituh fadil jannah. Aku itu wis ning gone swarga, wis ning gone bustani jannah. Aku saat iki pangeran. Aku mau kumpul makhluk ya. Mau sinten kumpul? Jadi dia sudah asik dengan Allah, sudah asik. Sehingga ketika ada orang cerita Yazid gini-gini tidak tertarik. Dia sudah asik dengan Allah. Itu kan luar biasa. Sehingga yang mestinya dendamnya beliau, dendam karena bapaknya mati, apa hilang semua. Kesakitan beliau karena sejarah juga hilang. Beliau sendiri juga tidak perlu sakit karena tidak harus memimpin revolusi ngelawan sinten ya. Yes. Saya ini merasakan betul. Saya sebagai manusia mungkin bapak saya juga punya musuh, guru saya juga punya musuh. Tapi ingat-ingat gitu itu mari sakit, mari apa? Saya juga mengalami konflik keluarga, tapi mari sakit. Coba kalau saya asik dengan Allah. Gusti kula niku menusa sujud teng jenengan, ngawula teng jenengan. Wis ngoten jenengan ibadah kula bener jenengan kei widadari, kei swarga. Betapa rahmannya jenengan, betapa nyamannya hidup ini. Wis ibadah-ibadah kula piyambak jenengan paringi hidayat. Nak kula bener mengke jenengan wales napa swarga. Kan asik kita punya dunia sendiri. Nah dengan demikian saya berharap orang-orang soleh yang nasibnya jadi satpam, jadi kuli, jadi macam-macam akan nyaman. Karena mereka selalu menjadi abduwah kawulane Allah, ora kawulane majikan, ora kawulane duit, ora kawulane peker. Ya, meninggal Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Nas'aluka bi anna lakal hamda la ilaha illa anta alhamdulillah man yafti as-samawati wal ardi ahadun qawmi hadal sallallahu alaihi wasallam. Anna ritanahnu wa dzurriyyatuna wa man ahabbana talamidatuna rasulaka Muhammadan. Rasulullah alaihim ayatika yu'allimuhumul kitab wal hikmata wa yuzakkihim innaka antal aziz. Wa rasulan ya Allah allamana tasbihaka wa tahmidaka wa takbiraka hatta annana ya Allah syahidna annahu la ilaha illa anta subhanaka wa bihamdik. Ada taqalki kawaridha nafsika zinata arsyika misalkan. Allahumma afriqna bidzalika wa fakhirna bidzalika ya Allah. Wa nahya wa namuta bidzalika ya Allah. Hatta nahya musyahidina laka musabbihina laka hamidina laka mukabbirina laka ya Allah. Wa amitna ala dzalika wa ahyina ala dzalika hatta nakuna ibadan laka wa biadan bika ya Allah. Nahnu fuqara ilaika fi kulli halina wa ahwalina ya Allah. Faqawina ya Allah fi dhufina ya Allah dhullana ya Allah. Allahumma qawwi fi ridhaka dubbana wa hajatana ilahana anta maruna wa somatina fa'alhikna ya binasa bi rasulika Muhammad wa haqqiqna hadati hatta nakuna min ummati ya Allah wa hatta nakuna ya mutasalsilatan bi muhibbina ilahana anta rabbuna kama naqulu wa ma yaqulul qa'il lan nahlika wa lan nahlika nahnu wa anta ma'ana ya rabbana farhamna bi qudratika alaina ya aziman yurjali kulli azim ya alim anta bi hajatina alim ya ilahana anta kun alaina faghfir lana warhamna wa anta khairur rahimin rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa sallallahu alaihi wa sallam Muhammad wa ala alihi wa sahbihi subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.